Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja ekkán Rohingya koumor sóiyi hákikire tuáñra muúntu lo. Rohingya koumor zasé zetukkún manúic ókkol, cóñço boro ókkol, dece bidece endilla murubbi hozorot ókkol asé, ere bútore sóiyi Rohingyattu zasé hók laádde hodún kom asé, aññí iínoré hoóidde. Ziín Rohingyattu hók laádde hodún kom asé, ze torikare fare ói torikare niyó Rohingyar hókolla kucíc goróra. Aññí ítarare hoiyúm de, uinoré nohoiyúm. E kessú kessú zasé ere social mediar mazé boóut dhílla foijja foijja zasé diyó dahá zar. Zibáttu hók lager bái ibáre hoóidde tuñí utar fisóttu nofoijjó, zattú Rohingya koumor hókor nolár. Ere social mediar bazaror mazé kiyé gana gar, ar kiyé seér gar, ar kiyé bodda bodda gal marer. Endilla hodún koum ókkolore onorá forók gorí rakó, aijja aññí hoóidde onorá mone raikkó. Iíne zindigir mazé Rohingya koumor hókolla bóli iín zasé Rohingya koumolla kessú goríyo nofaribó, goríbo de ere bútottu yó noó. Iín zasé zar fet te falibólla bóli óre zasé rasta loiyé de, Rohingya koumoré loiyóre. Buijjó niya? Ehón Rohingya koumor zasé bazar zasé zikká ikká ehón bazar háçuwa. Zikká ikká Rohingya koumoré loi sibari gorí fare. Kiyólla Rohingya koum ehón rastat ói giyói toó. Kiyé holom loi edde buk loi gorér Rohingya koumoré loi sibari. Ar kiyé gana ókkol gai gai gorér, ar kiyé seér gai gai gorér, buzón niya? Ar kiyé bodda bodda gal mari mari gorér. Hákikir mazé zodi ze ehón Rohingya koumolla bóli hók tuadde ere zodi tuadde óile, manúic iínoré tuñí tuai no faiba, iín manúic iín nái óre. Iín sirif tarár zeb falar mazé zasé, tarár zeb falibólla bóli, tarár rasta tará loiyé de. Hotá no buzó? Toi ziín hákiki zasé Rohingya koumor hók tuaibólla kucíc gorér, híine tarár muúntu foriyóre tuáñr thaimmánoré, hánnak dade tuáñr thaimmánoré hóraf no goijjó. Toi tuáñttú tuñí zuaf ítararé uñíl loi do, ziyán tuáñr tuñí goríbolla bóli óre toiyar ói táikko, ziín gorór koumolla bóli hákiki laibó dinot. Tuñí híinoré gorí muúmikká loi zar mazé ítare zuaf do. Tuñí ítar fisóttu zodi fori táko de óile tuáñr rasta híbattú, tuñí zibá rastat foóñsso híbattú tuáñre lama félaibo de. Te iín Rohingya koumor zasé asóle biyaram óiye de yían. Sóiyi zodi se sóiyi rastar mazé manúic uggúa foóñsiyóre sóiyi rastar mazé ormikká zadde óile ítare keéngorí lama félaibo, kucíc yían Rohingya koumottú 24 gónta táke. Iín Rohingya koumor hodún boro boro kensar biyaram ókkol. Iínor fisóttu foriyóre zasé tuáñr thaimoré hóraf goríbolla kucíc no goijjó. Iín zasé yáto alem hoó, alem ókkolor bútore yó hodún zasé, endilla waaz nosiyot hoó hoóir zasé. Te waaz hoódde mogor Allar Kuran hádisor hoódde mogor yían sóiyi. Te koumiyotolla, koumiyotolla bóli zasé, koumolla bóli óre kessú goríbo hoódde yíanor mazé dahán zadde endilla alem óbici asé. Hotá no buzó? Ar kiyé kiyé zasé sóiyi Kuran hádisor boyan gorí óre zasé koumor jozba ókkolore barádde endilla kessú alem ókkol asé, iínoré cúkuriya. Te ar kessú kessú alem ókkol zasé, tar zeforé falibólla bóli zasé, e Kuran hádisore miliyóre zasé bodda bodda boyan ókkol lamadde yíano sóiyi, mogor hítare yó tuñí koumor hákikir mazé loon no aibá sóiyi hamot mazé. Te no aibó. Endilla zasé duniyar historyr mazé zasé hár decór mazé asé, ze niki zasé lou felaiyóre kúndiyóre zasé decór azadiré loiyé, íte zasé ehón for boni giyói, ze niki azadi lodde thaimor mazé, ze niki, ze insane niki zasé dalali goijjé, tabbi goijjé, ze insane zasé azadi loiyé ókkolor sáti no táki, ducmon ókkolor sáti accíl, ín zasé ehón decór girós boni giyói. Endilla tuáñrar dákor dec Indiyar mazé sóiya. Indiyar mazé ehón ziín hókumot gorér, ín zasé, Ingirazottú zasé dec yíanoré azad goríbar cómot mazé koum hín zasé Ingirasor dalal accíl de koum, dhaíba. Aijja dhaíbaye decór hókumot gorér, ziíne kúndiye íinoré aijja decór baáre gorér. Endilla musolman ókkol só. Kuthi kuthi musolman ókkol Indiyar mazé, Indiyar hókolla loitte de thaimor mazé moijjé. Aijja e musolmanoré Indiyar mazé ki gorér só? E musolmanoré Indiyar mazé tuáñrar zeilla Rohingyar zeilla Bormar mazé goijjé, endilla halot ehón Indiyar mazé musolmanor óiye. Buzí faijjó né báiyain ókkol? Iín duniyar historyr mazé asé, endilla hár zagar mazé asé, iín tuáñrar añárar uore óibo. Tuñí híinor fisóttu foriyóre zodi tuáñr cómor zasé nosto goródde óile, tui tuáñr muúmikká zonnán tuáñlla cúndor munazek no óibo, tálla tuáñttú muúmikká za foredde óile koumolla sóiyi ham goríyore. Tuñí duniyar mazé hodún hoñsara ókkol asé diya, ziín niki hoñsara ókkol asé, nana kisimor torika loiyóre zasé social mediar mazé Rohingya koumoré dhufá féler. Hoñsara híinor fisóttu foriyóre zasé tuáñr thaimoré hóraf no goijjó. Tuáñr thaim zodi hóraf goródde óile tuñí ziyánor mazé laimmó mozu yían zasé tuáñttú aái zaibó goi. Tétolla hoñsara híinoré dhíkka rakó, hoñsara híinoré rekód banai rakó, Rohingya koume ze durot asé durot. Ziín niki social mediar mazé Rohingya koumoré dhufaibolla kucíc gorér, bodda bodda gal marer. Ar de asé éilla nas gana loiyóre, ceér ókkol gai gaiyóre thaimoré félai di féler. Tará zeforé falibolla rasta ókkol nelaiyé, íinottú basi táko. Acá gorí buzí faijjó báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.